Tip top ong·aha da·o goatgipa. Oh, ara bang·aba nibora. Kataharo uchiko mebani gimin da·o. Phone dongjaemang dake quality-an namjawaha, phone dakoba ka·aijok, moments-ko capture ka·na nangaia neming ka·aijok. Nibo, chingni songni manderang. Da·o na·tok sualani ripgen. Rim·akode bang·en mesokatjaha. Mande skarangni phone-chi man·a ramram ka·pekpetataihade. Ibile ia, da·o anga sarokate ninane. Are chiring bon·eniko rim·jaisa. Kali otisa chiringniko rim·aia. Uan dake bang·en man·jok. Salate. Chungchung kal·amo. Chosa, chosa. Maikai niken ara, oi. Maikai niken. An·chingema? An·chinga. Na·ba na·tok ripachimba. Ripachim man·ja. Rangsa sokja. Ripengrang, video quality-ni giminde kema ka·aiboha, maina anga gipin phone-chisa ka·enga, an·tangni phone-de battery dongjani a·selo anga ka·na man·jaha. Dakeming da·ode nokking 78-rangna na·tokko sualna am·engaha. Songo kana donggiparangnasan on·enga ine aganenga. Usa ta, usa memang usa tampeta. Donapo da·nang, ide watatpilani ong·pajaha. Ga·subo. Ia, iara chiring bon·eniko rim·jaisa. Nibo ga·sujok. Clarity-an obostaan dongja da·nang. Sona keniming. Na·ki galchengjokna. Kringoni. Kringoni rim·gipasa da·nang, da·osa. Oi, ia plastic. Da·osa sualenga. Man·ba man·ade, da·osalako. Nokking 78-nikode, indita mande bang·anikode, pra gitan man·aijok man·ade. Dakemina ian re·butokangengjok. Mitelbejok. Video-ko matchote nianganina mo. Chade nike an·senga songo. Na·tok mangmangkon suale cha·achere. Darangnaba alaksi dakja. Alaksi dakja chere. Equality strong neming. Gipin songna, gipin songna, gipin songni re·bagipanaba on·aia. On·aia. So, ian ripengrang mitelbejok. Grongtaigen. Angni next video na·songko. Pilakkon, bye bye.